Procedimiento de alimentación de mi bóvida. Rata caer, bóvida ver, y bóvida matar, bóvida aplastar. Fíjense nada más cómo abre la boca sufriendo el pobre animal. Qué desgraciado. ¿Por qué estamos haciendo esto? ¿Por qué lo estamos haciendo? Pero lo más increíble es que rápidamente la pobre rata deja de vivir. ¿Ya se murió? Adiós, que Dios me los bendiga. ¿Ya le cierro?